Kero destruirvos todos los mitos ke tenesh. Ama no tenemos bastante tiempo para todos, empesaremos kon unos kuantos. Este es el djenem. Djenem. Si. Este aki abasho, este aki abasho es el djenem. Ke era djenem? La sivdad vieja era de la otra banda, i djenem era el lugar por donde traian la bazura para la kemar. Kuando los profetas dizian ke los reshaim, ke los malfazedores se terminaran en el djenem, no es ke pensavan de un, el infierno, de un infierno kon tenjeres, onde unos diavlos los van a gizar i aparejar para almorzo i para sena, sino era komo dizir, vos echaremos al lugar de bazura. I este era el vaye, bazura, este era el vaye de Ge, se yama vaye Ge Bene Hinom, vaye de los ijos de Hinom. I de vez en kuando kitan lo de ijos i te keda Ge Hinom. Ge Hinom, en arabe, djenem. Djenem. Djenem, no, en arabe, djehenem. Djehenem. I en djudeo-espanyol, djenem. Djenem, ke es basurero. Basurero. Bueno, lo real, basurero, ama Ginam es el infierno. Ah, esta bien. Djenem es, no, djenem es infierno. Es el infierno. Ama el mito dize ke aki se yamava djenem porke echavan las basuras ayi i los kemavan. Karen no es igual ke djenem.